Om Swastiastu. Rahajeng semeng, alit-alit sinareng sami. Punapi gatra alit-alit ring rahinané mangkin? Dumugi alit-alit sareng keluarga makasami kenak rahayu nggih. Rahinané mangkin Wraspati, 12 November, warsa 2020, kacunduk malih sareng Ibu Guru ring peplajahan basa Bali. Peplajahan basa Bali ring rahinané mangkin ngenénin indik tema kaping empat, inggih punika keluarga. Uning alit-alit, sira manten sané kabaos keluarga? Sané kabaos keluarga minakadi wénten rerama. Rerama punika mémé lan bapa utawi aji lan bian. Taler wénten masih nyama. Sané kabaos nyama nika adi, taler wénten nyama sané kelihan. Nyama luh ané kelihan madan embok. Nyama muani ané kelihan madan beli. Lénan tekén rerama miwah nyama wénten taler dadong utawi niang lan pekak utawi kakiang. Nggih. Inggih alit-alit, sadurung nglantur, ngiring sareng-sareng magending dumun. Sarengin nggih. Besik-besik, tiang demen mémé. Dua-dua, tiang demen bapa. Telu-telu, demen ngajak nyama. Besik dua telu, demen makejangan. Jumunin malih pisan nggih. Besik-besik, tiang demen mémé. Dua-dua, tiang demen bapa. Telu-telu, demen ngajak nyama. Besik dua telu, demen makejangan. Inggih alit-alit, ngiring mangkin lanturang peplajahan basa Bali ring buku LKS Basa Bali. Ngiring ambil buku LKS sareng alat tulis, nggih. Nggih alit-alit, mangkin buka bukuné halaman 33, nggih, halaman 33. Cingakin mangkin kulawarga. Nggih, kulawarga nika artiné keluarga. Nggih, niki gambar keluarga besar, nggih. Nggih, cingak niki wénten dadong, wénten pekak, wénten mémé, wénten bapa, nggih. Wénten embok, wénten masih adi. Nah, niki madan Madé Suli, nggih. Niki Madé Suli. Nah, jumunin Ibu Guru malih, niki kulawarga, keluarga besar. Nggih. Wénten dadong, niki wénten pekak. Niki taler wénten pekak, wénten dadong. Nggih. Nah, niki wénten rerama ané luh madan mémé. Nggih, rerama ané luh, orang tua yang perempuan itu dipanggil mémé. Niki rerama ané muani, orang tua yang laki-laki, panggil bapa. Nggih, rerama ané muani bapa. Niki mbok, mbok niki nyama, nggih, saudara. Mbok nika nyama luh ané kelihan, saudara yang lebih besar dari kita, saudara perempuan ya, mbok. Nah, niki adiné Madé Suli, niki adi, nggih. Nyama ané cenikan. Nggih, sampun alit-alit. Mangkin cingakin halaman 34. 34. Ngiring mangkin wacén sareng-sareng. Kita kita membaca bersama. Tiang Madé Suli, tiang ngelah rerama. Nah, artinya saya punya orang tua. Rerama niki orang tua. Mémé ané luh. Mémé itu ibu ya, ibu yang perempuan. Bapa ané muani, ayah laki-laki. Mémé bapa setata tresna. Ya, ibu dan ayah saling menyayangi, saling mencintai. Dadong tiangé suba tua. Nenek saya sudah tua. Pekak tiangé masih tua. Ya, kakek saya juga tua. Bokné putih uban. Nah, rambutnya sudah putih. Bok ané putih nika adané uban. Tiang nongos bareng-bareng. Artinya saya tinggal bersama-sama. Nah, mangkin wacén bareng-bareng niki. Nah, lantas jawab nggih. Ané nomor siki, ajaka kuda Madé Suli manyama. Nah, Madé Suli ngelah embok di gambar wau nggih, ngelah adi. Nah, dadiné Madé Suli manyama ajak telu nggih. Embok, adi, lan Madé Suli. Nah, jadi dia bersaudara tiga ya, tiga saudara. Berarti jawabannya ajak, ajak telu ya, saudaranya tiga orang, yaitu kakaknya, kemudian ada Madé Suli dan ada adiknya. Nggih. Mangkin nomor 2, akuda Madé Suli ngelah adi. Nah, berapa dia punya adik? Satu ya. Nah, jawabnya besik. Besik. Sampun. Nomor 3, nyén bokné suba tua. Nah, bokné suba tua, dadong bokné suba tua. Nah, pekak masih. Nah, dadong ajak pekak, bokné suba uban. Nggih, sawiréh dadong ajak pekak suba tua. Nomor 4, nyén kasambatang rerama. Nah, siapa itu yang dipanggil orang tua? Mémé lan bapa ya, ibu dan ayah. Jadi mémé lan bapa. Nggih. Mémé lan bapa. Sampun alit-alit? Nah, mangkin lanturang Romawi 2 nggih. Isinin tanda silang pesaut ané beneh. Ya, kita beri tanda silang untuk jawaban yang paling tepat. Jadi mangkin sané nomor siki nggih, nomor 1. Rerama ané muani, artinya orang tua yang laki-laki. Nah, kita panggil siapa ya orang tua yang laki-laki? Nggih, bapa nggih. Rerama ané muani madan bapa. Nah, nomor 2, nyama luh kelihan. Artinya saudara perempuan yang lebih besar dari kita, yang lebih tua ya. Nah, saudara yang perempuan madan embok. Nggih, nyama luh ané kelihan to madan embok. Nomor 3, bokné putih suba. Nah, rambutnya putih itu berarti sudah uban. Nah, mangkin nomor 4, reramané tresna. Nah, artinya orang tua saling mencintai. Tresna nyiriang, nah berarti saling mencintai itu ciri apa? Demen, ya, demen itu senang, ya. Demen. Nah, mangkin lanturang soal nomor 5. I Dadong giginé suba. Nah, yén gigi orahanga pawah, ya, ompong, ya. Pawah itu sama artinya dengan ompong. Mangkin cingakin gambar. Anggén nyawab soal nomor 6 lan nomor 7 ya. Nah, perhatikan gambar untuk menjawab soal nomor 6 dan soal nomor 7. Wénten dadong, wénten pekak, wénten mémé, wénten bapa, niki wénten putu, niki wénten adiné, nggih. Nah, mangkin nomor 6, Putu manyama ajaka. Nah, Putu bersaudara berapa? Dua orang ya, bersama adiknya ya. Jawabannya dadua. Lanturang nomor 7. Kulawarga Putu makejang liuné. Nah, keluarganya Putu semuanya jumlahnya berapa? Kita hitung ya. Besik, dua, telu, pat, lima, enem. Nggih, jumunin. Besik, dua, telu, pat, lima, enem. Nggih, jawabannya nenem. Sampun, mangkin nomor 8. Kakiang tiangé sampun. Nah, kakiang itu sama artinya dengan pekak atau kakek ya. Kakiang tiangé sampun lingsir ya, lingsir nika artinya tua. Lanturang nomor 9, ajin tiangé. Aji nika ayah ya, bapa. Ajin titiangé titik-titik ngurah sadia. Nah, ajin titiangé mawasta. Nggih. Nah, ajin tiangé mawasta Ngurah Sadia. Artiné, ayah saya namanya Ngurah Sadia. Lanturang nomor 10 mangkin. I Dadong, cingakin gambar I Dadong. I Dadong niki suba tua, nggih. Jawabané tua. Sampun, alit-alit? Nggih, lanturang malih. Soal nomor 11, nggih. Soal nomor 11. Olahraga ajaka. Nah, ajaka kuda niki olahraga? Cingakin gambar dumun, olahraga niki ajaka besik, dua, telu, pat, lima. Nggih, ajak lima, nggih. Jumunin malih. Besik, dua, telu, pat, lima. Nggih, olahraga ajaka lima. Sampun? Mangkin nomor 12. 12. Tiang, mémé, ajak, titik-titik mabalih. Tiang, mémé, ajak, titik-titik mabalih. Nah, mangkin sira niki nggih. Niki gambarang tiang, wénten gambar mémé lan gambarang bapa. Nggih, berarti tiang, mémé ajak bapa mabalih. Oke, bapa jawabannya. Lanturang malih. Bapané I Mémé. Nah, orang tua yang laki-laki ibu kita, ya. Ibunya kita punya orang tua laki-laki. Kita panggil kakek. Bahasa Baliné kakek nika pekak. Nggih. Sampun? Mangkin nomor 14. Adi basa alusné. Nah, adi nika basa alusné ari. Nggih, alit-alit nggih. Ari. Adi basa alusné ari. Lanturang soal nomor 15. Sepatuné. Nah, yén sepatu orahanga epasang, nggih. Sepatu epasang. Ten abungkul, yén taluh wau abungkul, nggih. Yén sepatu nika apasang. Artinya sepasang, ya. Mangkin nomor 16. I bapa titik-titik lekad ngajak tiang. Nah, i bapa itu lahirnya ya lebih awal dari kita, ya. Berarti i bapa maluan, ya, lebih awal dia lahirnya. Maluan. 12, I Bapa titik-titik ngajak I Mémé. Nah, I Bapa nika ayah bersama ibu itu suami istri ya. Adané makurenan. Ya, alit-alit nggih. I Bapa makurenan ngajak Mémé. Itu artinya ayah, suami istri dengan ibu ya. Nah, mangkin soal nomor 18, 18. I Pekak suba bongol. Tusing, nah, bongol nika artinya tuli, nggak bisa dengar ya. Berarti tusing nyidang ningeh. Ningeh itu artinya mendengar. Sampun, lanturan soal nomor 19, 19. Pekak kurenané, Pekak itu punya istri juga ya, kakek punya istri, itu nenek ya, nenek bahasa Baliné dadong. Sampun, nomor 20. Iraga patut titik-titik tekén rerama. Nah, kita harusnya bagaimana terhadap orang tua? Bakti, nggih. Bakti, ten dados degal. Nah, tak boleh kita suka melawan, ya. Tak boleh berbuat jahat, ya. Nah, harus bakti, bakti nika hormat terhadap orang tua, mematuhi nasihatnya, ya. Nah, ibu guru juga berharap kepada anak-anak tidak boleh melawan orang tua, ya. Harus sayang terhadap orang tua. Bakti tekén rerama. Ya, alit-alit, nggih. Nggih. Nggih, mangkin tulis undagan kulawarga betén né. Nah, niki adané bagan nggih, anggota keluarga niki, silsilah anggota keluarga. Nah, bahasa Balinya undagan nggih. Niki wénten dadong. Niki dadosné pekak. Nggih, alit-alit nggih. Pekak. Nah, tulis pekak. Nah, wénten pekak, wénten dadong. Niki pekak niki orang tua laki-laki dari ayah kita, ya. Kalau dadong itu orang tua perempuan dari ayah kita. Nah, niki ayah nika basa Baliné bapa. Nggih, nggih, bapa. Sampun. Nah, niki taler wénten mémé. Mémé masih ngelah orang tua laki-laki, adané pekak. Sedangkan orang tua yang perempuan madan dadong. Nggih. Dadong. Wénten pekak, wénten dadong, niki mémé. Nah, mangkin i bapa ngajak mémé ngelah panak. Nah, niki tiang nggih, niki tiang. Nah, niki tiang nggih, alit-alit nggih. Nah, niki adalah saya. Saya punya kakak laki-laki. Kakak laki-laki adané beli. Nggih, alit-alit nggih, beli. Nah, nyama muani ané kelihan madan beli. Nah, itu artinya kakak laki-laki kita. Basa Baliné beli. Nah, niki mbok, mbok nika nyama ané kelihan ané luh. Kakak yang perempuan, nggih. Nah, nyama ané cenikan madan adi. Nggih, sampun alit-alit. Mangkin jumulin malih wacén, nggih. Pekak, dadong, bapa. Nggih, pekak, dadong, mémé. Kilanturan beli, embok, tiang, adi. Nggih, sampun alit-alit? Inggih alit-alit, amunika dumun pepelajahan basa Bali ring rahinané mangkin. Tunas Ibu Guru majeng ring alit-alit, mangda alit-alit setata sayang tekén keluarga, nggih. Sayang ajak nyama, sayang tekén rerama. Ten dados alit-alit ngelawan rerama, nggih.